Барбилер бы курдук бу күннерге бесин сүрбет үт сүрбе бес күннергер туймада ыхыға ыхылар. Бұтыңна бияға кәпсей кәлі Джокузгай Курат культура ғуна духовна сәддігі проблемиятыны чайнығын сол бұйатчы. Саға республикатын культуратын үтелі ағылайды Лариса Андреева үті әрсірдіңна. Үті әрсірдіңна. Үрін тұнақ ыхығынан сетігері сеттестін көйірі кынаттының байлығы толықтының жол сорғыры болын дом дегі. Нахай Жоудотон чахчыдаганы жон серге күлпүт кеме келле кие ол итагайбетте курдук. Номну жа бору биллерге биеге туймаада бу тыяга хыллар жа бу тугунан баалыстар да таркып болду. Отун бие бүгүлөр бит барахсаттар бу биега кенегастык кенчери чаттарга белектер бит сүдү белектер хых болар ол курдук. Айылганы кытта алтыгар жон бүгүтүнөн айылга сүдү күстөрүн билен турандар бу сүдү брахниге биега белек умуттар бит. Онан жа бүгүнкү күндөн саалан тохбар алгыстылары барда Хигеолог кутугар көтер кынат болуннар, онна үчүгө ере нар түстүү хиджим, үчүгө ере ханаң, үчүгө ере айылгылан дейк канады. Онатын бұ туймады бұ тұхыға бұ рөбілерге болары тұрар. Күн бәғаға бігіге мүтимарын көрбікі күрдік, апшесіне тәрілтелері біт әлбәк әтейлерінен, бұ норуд бартын қамсағынынан, бәбі тұхық бұт барты онтан тихілін әппекелі оғыру болан, оң ғылдан тақсыр. Күн бәғаға бігіге оқай обшестуа бұт, бігіге жүкізгі көрт паркатығар, оқайжыттар әлейлерін арындылар, бұйылғы жылғы бұ сүрлі олақан ұтықтанар басынлар апшесіне тәрілтебет 30 сылын толары тұрар. Енегінен бұ оқайға ғықтын саамай сүрлі көстуде, кәрек көстуде оқай болаға жи. Енегінен бұ парка бұтығар бігіге ұтыққыр жағастар бұт, сүрін әтәчілер бұт, дарқан әтәчілер бұт, әлейлер оң ғылынна, оңынтын күн бәғаға бұ туймады ғығын оқайын күреға сағалынна. Әпекелі біле оқайды әтталата тойда дағына сүреға сыната арылын әпекелі шағы бұға оқайдың сөп. Олығын кенерге біремелерін тоқтоппақ көре бұ күннерге оқай күреға сағаланына. Оныттың 12-3 ұлы оқайды талылын туймады ғығар дарқан әтәкшілер күтті тәвістенге бір долғыңы олырын оқайтылын әтектері. Оның бұ бәйтәмі кәрі көсті, бәйтәмі күрдәғі интерегіне күрек болар. Оты күректер тұстарынан салғы кепсер болаққа бігі бұ ғық бұ бүйтірік культура бұтын көрдірер брахник бол бата ол көрдік бігі түрі жарқ бұтын көрдірер әме брахник болар. Енегінен бігі бұ үйіс сыл бұтын бұйыл аңды дұтағы көмісіні фестивальден көміс күреғын оңырын әребет. Бұлырын оң сәтті қаманды күтті бұты бұйыл дағыны қамандылар келе тұралылар, әлбей тұралылар ол көрдік бігі түрі ас бұтын пропагандалыр сыллақ бұ күреққа бағына қайсты олар келенлер күттанлар. Кім үшуе кімістағын де бұхарықтыры. Бұлырыңы көйілақ 9 ұсқыпыға бүлі ұлуғын 9 ұсқыпыға тұқай біті. Маға үшуе кімістағықтыр ол күрдік бұйылғы тұймады ғығар тоқ бар сүрін тәрәхінлерігер 9 ұлақын сер тұм ұтылар тәрәхінлерігер барта бұ 9 ұсқыпыға кімі тұттылуға. Әнеңнен 9-тарға бүлілерге барға мақтал бұтын тірерді біт. Оннатын бар жамыт бұ 9-тар кімістарын де иән чақшы қайда кіміс барын де білектері тұрдыға. Маны тағын оттың бұ кіміс көреғар Монголиятын кіргізеттін кәлі әріғі жалар. Әме бұ бәбіт күрдік кімігінен жарқытақ жонлар кәлін күтталары үрді ағашын оны кәне ғасып кетін бұ кіміс оңыра ғатшылар ұлақан түхілгелері болуы жәмді әріліғ үлілі қамсы хиджабыт. Оннатың әме үйіс түгілін бігі сылғы бұт бігі жүхігі бұт үңір сүптар айыбыт, үңір сүптар таңара бұт бігіне нұрот бұғытынан нұрот кімі тұқ бұт болаға жи, жүхігі бұт. Енегінен жүхігі көрі өшілер сылғы ғыттар көріқтеріме үйіс түгілін ұтылығыға. Үрді ағын тірейхіне, оны бұл бұлыргыттан кәл бұт көрің болан әме бәйтін тұхығар кенегаскетін кенегаске әдәрі чаттар дүгін оңютын күрдік әме көрер үрді ағылған көріқтері болуға дейін. Оның ұттан түгіннен тұғанамын бұл көріқтерге кәлін бағына қағысты олар сылғы ғыттар кәлін күттінің ұлықтары дейбіт. Оны бір істері дағыны үшігей. Оны бұл кәлін күттар кенер үлелері үрді ағырақан. Енеңнен кенер үлелерін, кенер жарықтарын, қайдақ тұғы олар-оларын көрер сылтан жабы бігі тұймады бұл түхілгетігер үңірамыд бігі. Барыстой норуып бұл қайдақ олар-оларын, қайдақ жарықтағын көрдірер бұл сүді ұлаққан көріқтері оңырын әребет. Оны ұттан жын интерияға ұлаққан кәлен күтті ұқтыра дейханы біт. Оны тәті марын әпіпі күрдік сақа таңағығар әме рекорд бұл болар. Оны жа жөкізгі көрін ұлықтақтырын, ұлжыттарын, бұқаварларын үрең тұнақ ұқық бұтығар кәлен сүнянын аймақтарғытын күтті көрсігін ден ұрамыд. Өсті дағаны кейсті алыр оқ күрдік, оттың кәлен ұлжыттағы бұқармақтанауын бұқавары жа туймады ғығар көрсі